Ah. Non, arrête. Arrête, c'est vraiment ton. Non, la question là, c'est bon, ça va. Oh, Mais bah, non. mais non. Oh, mais tu dégoûtes, toi. Oh, putain. Oh. Le t-shirt. Merde, m'a vu. Bon, je vais chercher les chaussures. Je vais cep, je reviens. Un petit peu là. Pour avoir accès au parking, il faut... Oh non, c'est dégueulasse. Depuis longtemps. Moi, ça sert à rien d'avoir des trucs de ouf. Ouais, c'est le dernier, c'est bon.